يقول الله عز وجل لأهل شكره وذكره ودوام عبادته في جنة الخلد التي أكرمهم: يا أهل الجنة. Везий сийлахь волчу Дала эр ду боху шена баркалле болчу, ша хьехош хилла болчу, даимна шена Ӏибадат деш хилла болчу, даимна цкъа дӀаер йолчу ялсамана а бахийтина, ша сийлахь бина хилла болуш болчу нахе Дала эр ду боху: «Ва ялсаманехь берш», аьлла. Ма чӀогӀа де хир ду и. Дала мукъалахь вай царех хир ду, Дала ялсаман дахийтойла вай. Дала эр ду боху: «يا أهل الجنة, ва ялсамане охьла», аьлла. فيقولون: لبيك ربنا وسعديك، والخير في يديك. ТӀаккха наха эр ду боху ялсамане чохь болчу: «Хьуна хьалха ду хьуна тхо, хӀай тхо кхоьллина кхобуш кхиош волу Дела, кийча ду хьуна тхо, хьан омран муьтӀахь ду хьуна тхо», аьлла. «Диканиг хьан карахь ду-кх», эр ду боху наха тӀаккха. فيقول: هل رضيتم؟ ТӀаккха Дала эр ду боху: «Реза дуй шу ткъа?» аьлла. Ялсаманехь болчу нахе Дала: «Реза дуй шу?» эр ду боху. فيقولون: وما لنا لا نرضى يا رب، وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. Наха эр ду боху: «Тхо реза муха хир дац хьуна, веза хилла волуш волу Дела? Ахь хьайн халкъалахь цхьанне ца делларг ца делла тхуна тӀаккха», аьлла. «Тхо ялсаман чу ца дахкийтина ахь, тхо хӀокху ниӀматехь, завкхехь латтош вац хьо. Тхо реза муха хир дацара хьуна?» эр ду боху наха. Дала эр ду боху: «ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟ Цул а дикох дегалой ша шуна?» аьлла. فيقولون: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني، فلا أسخط عليكم بعده أبدا. ТӀаккха наха эр ду боху ялсамане чохь болчу: «Веза хилла волу Дела, хӀокхул дезох дерг хӀун ду те ахь тхуна дала, тхо ялсаман дахкийтина хилча?» аьлла. «Ша шуна реза хилар хьанал ди ша шуна, ша реза хили шуна. ХӀокхул тӀаьхьа цкъа шуна ша оьгӀазвур вац», эр ду боху Дала. Дела реза хилийла вайна, Дела цкъа а оьгӀаз ма войла вайна. Ва везан Дела, царех хир дац те тхо?